ရိုက်ကူးရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ့် သုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးကတော့ အင်္ဂုလိမာလသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးဟာ အင်္ဂုလိမာလမထေရ်မြတ်ကြီး၏ သစ္စာပြုဂါထာတော်မြတ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဤသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူသောအားဖြင့် မီးဖွားရာခက်နေကြကုန်သော ကိုယ်ဝန်ဆောင်မိခင်လောင်းတို့အား ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ သားဖွားရလွယ်ကူစေနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် အင်္ဂုလိမာလမထေရ်မြတ်ကြီး၏ သစ္စာပြုဓိဋ္ဌာန်ပရိတ်တော်ကြီးကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုရိုသေသေ ရွတ်ဖတ်နာယူပူဇော်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Samantā အရှေ့အနောက် ဝေယျာဒေသ ရပ်ကွင်း၏ စကြဝဠာပတ်ဝန်းကျင်၌ cakkavāḷesu စကြဝဠာပေါင်း တိုက်တစ်စောင်းတို့၌ vasantā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ နေထိုင်ကြကုန်သော devatā တန်ခိုးကြီးမား နတ်ဗြဟ္မာများတို့သည် အတြ ပရိတ်တော်မြတ် ရွတ်ဖတ်နေကြ၏ဒေသသို့ gacchantu ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော။ Munirājassa မုနိတို့တင်ဘုရားရှင်၏ saggamokkhaдаṃ နတ်ပြည်နိဗ္ဗာန် အကျိုးနံသံကို ဧကံ ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်သော saddhammaṃ ဥပါဒ်အန္တရာယ် ရန်အသွယ်သွယ်ကို ကာကွယ်ပေးတတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို suṇantu အာရုံတစ်ပါး စိတ်မသွားဘဲ လေးစားကြည်ညို နာယူလျက်ကြပါကုန်လော။ Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ဘဒ္ဒန္တ အိုနတ်မြတ်တို့၊ ayaṃ ဤခါသည်ကား dhammassavanakālo မြတ်စွာဘုရား၏ တရားဒေသနာ နာယူကြရမည် အချိန်ကာပေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အရဟံ 1500 ကိလေသာတို့မှ ဝေးကွာတော်မူသော sammāsambuddhassa ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံကို အကုန်အစင် သိမြင်တော်မူသော tassa bhagavato မုနိတို့တင်တို့ဘုရားရှင်အား namo ရိုသေညွတ်ကြိုလက်ဆုံးမွန်၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏။ Parittaṃ bhaṇānassa nisinno dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sudinnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye sāsane tiṭṭhaṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhānaṃ iva tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena sotthi te hotu suddhigabhasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇānassa nisinno dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sudinnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye sāsane tiṭṭhaṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhānaṃ iva tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena sotthi te hotu suddhigabhasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇānassa nisinno dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sudinnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye sāsane tiṭṭhaṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, Gabbhāvakkantipaṭisaraṇaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tejesa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutidhappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nittena dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānāyassa careti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipaṭisaraṇaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tejesa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutidhappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nittena dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānāyassa careti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipaṭisaraṇaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tejesa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutidhappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nittena dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānāyassa careti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipaṭisaraṇaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tejesa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutidhappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nittena dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānāyassa careti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipaṭisaraṇaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tejesa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutidhappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nittena dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānāyassa careti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipaṭisaraṇaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tejesa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutidhappatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nittena dānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhauddhānāyassa careti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipaṭisaraṇaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tejesa pana jīvitā voropetā. Yena tejena sudīti hotu jutindhapatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇantā nissena dānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathi tiṅgale, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena sudīti hotu jutindhapatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇantā nissena dānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathi tiṅgale, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena sudīti hotu jutindhapatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇantā nissena dānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathi tiṅgale, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena sudīti hotu jutindhapatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇantā nissena dānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathi tiṅgale, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena sudīti hotu jutindhapatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇantā nissena dānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathi tiṅgale, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena sudīti hotu jutindhapatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ bhaṇantā nissena dānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sārathi tiṅgale, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirayāsādiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitā voropetā. Yena tejena sudīti hotu jutindhapatā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane tiṭṭhaṅkhane, therasaṅghaññuṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane tiṭṭhaṅkhane, therasaṅghaññuṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane tiṭṭhaṅkhane, therasaṅghaññuṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane tiṭṭhaṅkhane, therasaṅghaññuṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane tiṭṭhaṅkhane, therasaṅghaññuṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane tiṭṭhaṅkhane, therasaṅghaññuṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāvakkantipadesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini niyyāya santiyā sato, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Yena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittāya pana nātha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane tiṭṭhaṅkhane, Tiracchaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kapittahipādesaparittaṃ taṃ paṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirāya sādiyā jāto, nābhijānāmi tejassa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana nātha nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane ṭhite khaṇe, tiracchaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kapittahipādesaparittaṃ taṃ paṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirāya sādiyā jāto, nābhijānāmi tejassa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana nātha nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane ṭhite khaṇe, tiracchaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kapittahipādesaparittaṃ taṃ paṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirāya sādiyā jāto, nābhijānāmi tejassa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana nātha nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane ṭhite khaṇe, tiracchaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kapittahipādesaparittaṃ taṃ paṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirāya sādiyā jāto, nābhijānāmi tejassa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana nātha nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane ṭhite khaṇe, tiracchaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kapittahipādesaparittaṃ taṃ paṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirāya sādiyā jāto, nābhijānāmi tejassa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaya pana nātha nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbha-uṭṭhānāya sāsane ṭhite khaṇe, tiracchaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kapittahipādesaparittaṃ taṃ paṇāma he. Yatohaṃ bhagini nirāya sādiyā jāto, nābhijānāmi tejassa pana jīvitā voropetā. Yena tejena juti te hotu jutikappasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Yantaṃ nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yantaṃ nimittaṃ စခြင်း မကောင်းသော တိတ်နမိတ် သည် လည်းကောင်း၊ ယံ avamaṅgalaṃ စခြင်း မကောင်းဆိုးဝါးသော အမင်္ဂလာ သည် လည်းကောင်း၊ အမနာပုံ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော ယော သကုဏဿ သတော သာ အကျင့် ငါဆိုသန်သည်၎င်း၊ ယော ပပဂဟော သာ အကျင့် မကောင်းသော ချိုစေချိုနေသည်၎င်း၊ အဂတံ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော ယံ တုဿုပင်္နေ သာ အကျင့် မကောင်းသော အိပ်မက်ဆိုးသည်၎င်း၊ အတ္တိ ရှိတတ်လေသတည်း။ တေ ထိုမကောင်းဟူသမျှတို့သည် ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန မြတ်စွာဘုရား၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ဝိနသံ ဘုရားတရားသံဃာကို အာရုံပြု၍နေကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ အသက်ကွယ် ဆင်းရဲလွတ်မြောက်ခြင်းသို့ ဧတု ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ယံ တုဏ္ဏိမိတ္တံ ဝ မင်္ဂလေ သာ ယော သာ မနာပော သကုဏဿ သတော ပပဂဟော တုဿုပိဏံ အဂတံ ဓမ္မာနုဘာဝေန ဝိနသမေတု။ ယံ တုဏ္ဏိမိတ္တေ သာ အကျင့်မကောင်းသော အတိတ်နိမိတ်သည်၎င်း၊ ယံ ဝ မင်္ဂလေ သာ အကျင့်မကောင်းဆိုးဝါးသော အမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ အမနာပော နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော ယော သကုဏဿ သတော သာ အကျင့် ငါဆိုသန်သည်၎င်း၊ ယော ပပဂဟော သာ အကျင့်မကောင်းသော ချိုစေချိုနေသည်၎င်း၊ အဂတံ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော ယံ တုဿုပင်္နေ သာ အကျင့်မကောင်းသော အိပ်မက်ဆိုးသည်၎င်း၊ အတ္တိ ရှိတတ်လေသတည်း။ တေ ထိုမကောင်းဟူသမျှတို့သည် ဓမ္မာနုဘာဝေန တရားတော်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ဝိနသံ ဘုရားတရားသံဃာကို အာရုံပြု၍နေကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အတွက် ကင်းစင်လွတ်မြောက်ကြခြင်းသို့ ဧတု ကောင်းစွာမသွေ ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ယံ တုဏ္ဏိမိတ္တံ ဝ မင်္ဂလေ သာ ယော သာ မနာပော သကုဏဿ သတော ပပဂဟော တုဿုပိဏံ အဂတံ သံဃာနုဘာဝေန ဝိနသမေတု။ ယံ တုဏ္ဏိမိတ္တေ သာ အကျင့်မကောင်းသော အတိတ်နိမိတ်သည်၎င်း၊ ယံ ဝ မင်္ဂလေ သာ အကျင့်မကောင်းဆိုးဝါးသော အမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ အမနာပော နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော ယော သကုဏဿ သတော သာ အကျင့် ငါဆိုသန်သည်၎င်း၊ ယော ပပဂဟော သာ အကျင့်မကောင်းသော ချိုစေချိုနေသည်၎င်း၊ အဂတံ နှစ်သက်ဖွယ်မကောင်းသော ယံ တုဿုပင်္နေ သာ အကျင့်မကောင်းသော အိပ်မက်ဆိုးသည်၎င်း၊ အတ္တိ ရှိတတ်လေသတည်း။ တေ ထိုမကောင်းဟူသမျှတို့သည် သံဃာနုဘာဝေန သံဃာတော်မြတ်အပေါင်း၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ဝိနသံ ဘုရားတရားသံဃာကို အာရုံပြု၍နေကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အတွက် ကင်းစင်လွတ်မြောက်ခြင်းသို့ ဧတု ကောင်းစွာမသွေ ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာ အလုံးစုံကုန်လင် ဖြစ်ကုန်သော pāṇino ရှိရှိသမျှ သတ္တဝါဟူသမျှတို့သည် dukkhappattā မတော်တဆ ဒုက္ခသို့ ရောက်နေကြကုန်သည် samānā ဖြစ်ကြကုန်သည်ရှိသော niddukkhā ဘုရားတရားသံဃာများ၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ဆင်းရဲဒုက္ခမရှိကြကုန်သည် vā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā မတော်တဆ ဘေးဘယသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သည်ရှိသော nibbhayā ca ဘေးကင်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ကောင်းစွာမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā ဝမ်းနည်းခြင်းတည်းဟူသော သောကသို့ ရောက်နေကြကုန်သည်ရှိသော sokā ca သောက nissokā ca သောကမရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettavata ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Sabbadevatā အလုံးစုံ sabbadeva အလုံးစုံ၏ နေရာသို့ ရောက်လာကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် ettavata ဤမျှတိုင်းရှိရှိသော မကြာခဏရောက်၍ နေကြကုန်သော တိုင်းရှိဖြင့် amhehi အသင် နတ်တို့နှင့်တကွ ဖြစ်သော ငါတို့သည် sambhataṃ ကောင်းစွာစုဆောင်းစုပေါင်းထားပြီးသော puññasampadaṃ ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော လောကီသမ္ပတ္တိ လောကုတ္တရာသမ္ပတ္တိ ပြည့်စုံထမြောက်အောင်မြင်ခြင်းအကျိုးငှာ သ Sabbe လုံးစုံ အကုန် စင်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ ရှိကြပါကုန်လော။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. အာဂတ စောစောက ပင်းပိ၍ ရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝတာ ပရိတရားကို နာဖို့ရန် ရည်ဆောင်၍ နေကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် dānaṃ အလှူဒါနကို dadantu ပေးလှူကြပါကုန်လော။ Sabbadā အခါခပ်သိမ်း sīlaṃ မိမိတို့ဆိုင်ရာ ငါးပါးသီလစသည်ကို rakkhantu စောင့်ရှောက်ကြပါကုန်လော။ Bhāvanābhiratā အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တစသော ဘာဝနာပွားခြင်း၌ မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါကုန်လော။ Devatā စောစောက ဗိမာန်ရောက်လာကြကုန်သော နတ်တို့သည် gacchantu ကိုယ်စီကိုယ်ငှား ကိုယ်ဒေသသို့ ပြန်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu.